vetri, og kavaflykkurnar dalaðu niður á himni sum hvít dún. Fyri vindeygunum sat drotningin og broderaði upp á eitt toy í rammu av svørtum ipenholt. Sum hon situr har og seymar og hyggur at kavaflykkunum, stingur hon seg í fingurin og tríggir blóðdropar detta niður í kavan. Alt ov leingi hava ynskt okkum eitt barn. Ja, nú má eg bara ásanna, at okur fáa einki barn. Hevði eg nú bara átt eitt barn, sum var hvítt sum kavi, reytt sum blóð og svart sum ipenholt. Stutt eftir hetta fær hon eina lítla dóttur, ið er hvít sum kavi, reyð sum blóð og hevur hár so svart sum ipenholt, og tí verður hon rópt Snjóhvíta. Men so hendir nakað syrgiligt. Drotningin doyr. Árið eftir fær kongurin sær eina aðra drotning. Hon er sera vøkur, men stolt og hástór, og torgar ikki, at onnur eru vakrari enn hon. Hjarta hennara er so kalt sum ísurin á vatninum. Lurtið, nú kemur hon. Nú eri eg drotning í ríkinum, og eingin kemur upp í síðuna á mær í vakurleika. Ikki so, mín kavamaður? Jú, góða, tú ert vakrast av øllum. Skal eg spyrja spegil mín? Jú, hví ikki? Hann veit alt. Spegil, spegil á brjóstinum her, sig, hvør vakrast í landinum er. Tú, frú drotning, vakrast í landinum er. Eingin í allari verðini er so vøkur sum tú. Spegil sigur altíð satt. Snjóhvíta veksur og gerst vakrari og vakrari, og tá ið hon er 12 ára gomul, er hon so yndislig sum alljósur dagur og nógv vakrari enn drotningin sjálv. Og tykur kunnu ætla, at hetta fer ikki at dáma drotningini. Nú haldi eg, eg vil hoyra mín góða spegil siga sannleikan aftur um mín vakurleika. Spegil, spegil á brjóstinum her, sig, hvør vakrast í landinum er. Tú, frú drotning, vøkur ert nú, men Snjóhvíta er 1000 ferðir vakrari enn tú. Ha? Hvat, tað kann ikki passa! Eg hati Snjóhvítu, eg skal vera vakrast í landinum. Ja, sum tykur síggja, so er nú eitt verri skil á slottinum. Drotningin verður bæði gul og grøn av øvundsjúku, og frá hesi løtu hatar hon Snjóhvítu. Øvundsjúkan veksur og veksur í hjarta hennara, so hon hevur ikki frið á sær, hvørki nátt ella dag. Nú má eg gera okkurt. Tannskemtur, far beinanvegin eftir veiðimanninum. Ja, eg skal fara beinanvegin. Ert tú ikki bangin fyri henni? Jú, tað eri eg. Drotningin heldur koma á slottið. Hon er púrasta svøk. Eg veit ikki, hvat feilar henni. Tú má heldur koma beinanvegin. Her er hann. Góðan dagin, drotning. Hvørjum kann eg hjálpa við? Tú skalt taka Snjóhvítu út í skógin við tær. Eg vil ikki síggja hana fyri mínum eygum meira. Tú skalt drepa hana og koma so aftur við hjarta hennara, so eg veit, hon er deyð, og so kann eg fáa frið í sálina. Tað kanst tú ikki meina. Jú, og gert tú ikki, sum eg sigi, so drepi eg eisini teg. Veiðimaðurin ger, sum hann verður biðin, fer út í skógin við Snjóhvítu, har hann skal drepa hana. Nei, ikki! Hvat gert tú? Góði veiðimaður, drep meg ikki, eg skal fara langt inn í skógin, og eingin av tykkum skal síggja meg aftur. Eg kann ikki drepa teg. Renn, renn avstað, kom ikki aftur, tí drotningin vil drepa teg. Nei, eg skemti. Vildi hon gera skjótt av við hana. Tað er gott at sleppa undan at drepa hana. Hygg, eitt villsvín. Eg drepi bara tað, tí hjartað vil drotningina. Man ikki fara at finna út av, at hjartað Snjóhvítu. Veiðimaður ber drotningini hjartað. Yes! Kokkurin má kóka tað og koyra salt í. Drotningin etur so hjartað og veit ikki betur, enn at hetta er hjartað hjá Snjóhvítu. Ja, lumpað var hon. Nú er hetta neyðars barnið heilt einsamalt úti í skóginum, og hon er so bangin, at hon starir deyðarødd at hvørjum træ hon kemur fram við, og hon veit ikki, hvat hon skal gera. So tekur hon til beins at renna, tey tuskandi eftir hvøssum eyri og yvir tornavøkstur. Tey villu dýrini renna fram við henni, men tey gera henni einki. Og út móti kvøldi kemur hon til eitt lítið hús. Har fer hon inn at hvíla seg. Hvat skal eg gera? Eg orki ikki meir. Men hygg, har er ljós. Eitt hús. Eg má fara inn. Her er alt so smátt og fitt, men so reint og so reint og pent. Eg kann sikkurt eta eitt sindur av mati av øllum tallerkunum. Og eitt sindur av drekku úr øllum gløsunum. Eg eri so móð. Tað má ikki bila, eg leggi meg eina løtu. Lat meg royna hesa songina. Nei, hon er for breið. Hendan er for smøl. Hendan er for stór. Bíða nú, onkur má fara at passa. Jú, hitt, tann seinasta er passalig. Tá tað er vorðið heilt myrkt, koma teir, sum búgva í húsinum, heim. Tað eru átta dvørgar, sum grava og høgga eftir málmi í fjøllunum um dagarnar. Hey. Eg haldi, onkur hevur verið her. Hvør situr í mínum stóli? Hvør etur av mínum tallerki? Hvør tekur av mínum breyði? Og hvør etur av mínum káli? Hvør hevur flutt mín gaffil? Og hvør hevur skorið við mínum knívi? Og hvør hevur drukkið úr mínum glasi? Hvør hevur ligið í mínari song? Men nei, kom higar og síggj. Sum hon er pen. Ja, so sera vøkur. Lat hana sleppa at sova. Ja, vek hana ikki. Eg veit, okur kunnu skiftast um at sova. Øll eru uppi eina løtu, so kann gentan sova í friði. Ja, hatta var eitt gott hugskot. Ver ikki bangin. Men hvussu eitur tú? Eg eiti Snjóhvíta. Hvussu hevur tú funnið okkara hús? Fosturmamma mín ætlaði at drepa meg, so rýmdi eg heimanífrá, og so fann eg húsið her. Visti tú, vit halda húsið reint, gera mat og seyma, sjálvandi hava vit hjá okkum. Og okur skal vera góð við teg. Ja, tað vil eg ordiliga gjarna. Nú fara okur aftur í fjøllini at arbeiða. Men minst til, at fosturmamma tín er ónd, og fer allarhelst at leita eftir tær. Lat ongan sleppa inn. Ja, eg lovi hana hetta. Nú fara okur aftur á slottið. Ár eru gingin, síðan Snjóhvíta hvarv. Kongur hevur heilt mist vónina um at finna hana aftur. Hann heldur, at hon er deyð. Og drotningin, sum jú heldur, at hon hevur etið hjartað hjá Snjóhvítu, er nú viss í, at hon er tann vakrasta í landinum. Góði maður, eg eri ikki bara vøkur. Jú, góða, tú ert vakrast av øllum. Nú haldi eg, eg vil hoyra mín góða spegil siga sannleikan aftur um mín vakurleika. Nú er eingin Snjóhvíta, so nú eri eg vakrast í landinum. Spegil, spegil á brjóstinum her, sig, hvør vakrast í landinum er. Tú, frú drotning, er vøkur enn, men Snjóhvíta handan tey átta fjøllini hjá teimum átta dvørgunum er nógv vakrari enn tú. Nei, so veit maður snýtt meg. Hann hevur ikki dripið hana, hann skal nokk fáa eina straff. Hvat skal eg gera? Hvat skal eg gera? Jú, nú veit eg, hvat eg skal gera. Eg fari at lata meg í sum ein gomul kona, so hon ikki kennir meg, og nú skal Snjóhvíta doyggja. Eingin skal ikki kenna meg. Vakrar vørur til sølu. Bíligar og góðar vørur til sølu. Vakurt dimamalt til sølu. Góðan dag, mín góða kona. Hvat hevur tú at selja? Fín vøra, vøkur vøra, bóndins dimatroyggjur í øllum litum. Hesi hjartagóðu konuni kann eg jú væl sleppa inn. Hvat? Vil gjarna keypa hetta. Góða barnið, lat meg hjálpa tær at binda teg saman. Nú ert tú deyð. Nú eri eg vakrast í landinum. Ó nei, hvat síggi eg? Snjóhvíta liggur á gólvinum. Ó nei, sær deyð út. Hvør kann hjálpa í okkara neyð? Latið okkum leggja hana í songina. Hetta bandið er strammað so fast um miðjuna á henni. Gev mær ein knív. Sker bandið upp. Og lat hana sleppa at liva. Okkara elskliga Snjóhvíta. Hygg, hon andar. So fingu vit hana aftur. Hvat er hent, Snjóhvíta? Ein gomul kona var og seldi stimamál. Hon virkaði so fitt, so eg loyvdi henni inn. Sikkurt hevur tað verið tín ónda fosturmamma. Ansa væl eftir, ikki lova nøkrum inn, góða Snjóhvíta. Okur eru so góð vit. Eingin má sleppa inn, minst til tað. Nú er eingin Snjóhvíta, so nú eri eg vakrast í landinum. Spegil, spegil á brjóstinum her, sig, hvør vakrast í landinum er. Tú, frú drotning, vøkur er nú, men Snjóhvíta handan tey átta fjøllini hjá teimum átta dvørgunum er 1000 ferðir penari enn tú. Eg blívi svøk av hesum. Nú má eg gera okkurt. Eg fari at eitra ein kamb við gandakystri, og so fari eg til húsini hjá dvørgunum sum ein gomul kona, og nú skal Snjóhvíta fáa av at vita. Vørur til sølu. Eg selji so vakrar kambar. Eg má ongum sleppa inn. Amma verður tær loyvt at hyggja eftir vøruni. Hygg, hesin kampurin. Ja, hann er penur. Eg kann líka hyggja eftir honum. Hann má ikki bila. Sjálvandi bilar tað ikki. Sum tú ert vøkur. Kom, lat meg sleppa at greiða tær. So, nú eydnaðist tað endiliga. Nú ert tú deyða eitrað. Ha, ha, ha. Er gott, ja. Hvat feilar her? Ó nei, Snjóhvíta er deyð. Sum tað er syrgiligt, sum tað er syrgiligt. Hon er deyð. Hvat skulu vit gera? Hygg, ein kambur stendur á hárinum á henni. Eg haldi, at Snjóhvíta andar aftur, og nú letur hon eyguni upp. Hetta var heilt sikkurt mín ónda fosturmamma, sum var og vildi selja mær handan kambin. Men nú kunnu vit fara glað til songar. Snjóhvíta, tú mást ansa betur eftir. Góða, nei. Góða Snjóhvíta, nú fara okur í námið at arbeiða. Ansa væl eftir, ikki lána okkum inn. Heima á slottinum heldur ónda drotningin, at hon hevur beint fyri Snjóhvítu. Hon stillar seg glaða framman fyri speglinum. Hvat er fantastiskt! Eingin Snjóhvíta, bara mín vakurleiki. Sig mær so, spegil mín, hvør er vakrast í landinum? Tú, frú drotning, vøkur er enn, men Snjóhvíta, handan tey átta fjøllini hjá teimum átta dvørgunum, er enn penari enn tú. Nei, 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 nei! Tað passar ikki! Hvussu kundi hetta henda? Snjóhvíta skal doyggja, men tað skal so kosta mítt egna lív. Nú fer handan ónda drotningin inn í eitt temmuligt kamar og stongir hurðina. Og full í óndskapi eitur hon eitt súrepli, tað vakrasta og reyðasta hon finnur. Tá so bítur í súreplið, doyr beinanvegin. So umskapar hon seg, so eingin kann kenna hana aftur, og fer avstað til smátturnar hjá teimum góðu dvørgunum. Halló, halló. Eg má ongum sleppa inn, dvørgarnir hava noktað mær tað. Tað ger heldur einki. Eg fái kortini selt tær mítt súrepli. Men veitst tú hvat? Tú skalt fáa eitt frá mær. Tað er ókeypis. Nei, eg tori ikki at taka tað. Ert tú bangin fyri at eg eitra? Tvassa tú. Nú bíti eg hesa hvítu helvtina. So skalt tú fáa ta vøkru reyðu helvtina. Ja, tað sær so lekkurt út. Ókey, um tú bítur, so kann eg eisini. Haha, ta hvítu helvtina át eg, men Snjóhvíta át ta reyðu eitraðu helvtina. Nú ert tú endiliga ordiliga deyð, Snjóhvíta. Haha, hvít sum kavi, reyð sum blóð og so svørt sum iprinált. Hesa ferð kunnu dvørgarnir ikki vekja teg aftur. Speðil, speðil á brjóstinum her, sig, hvør vakrast í landinum er. Tú, frú drotning, vakrast í landinum er. Spaðin sigur altíð satt. Nú verður deiligt at koma heim til Snjóhvítu og fáa ein góðan nátturðabita. Á nei, Snjóhvíta er deyð. Nú hevur sorgin aftur vitjað. Sorgin. Fáið lív í hana aftur. Kom, hjálpið. Nú hava okur roynt alt. Hárið greitt, stimabandið loyst, men onga nyttu. Snjóhvíta er deyð. Okur má sita hjá henni dag og nátt, syrgja og gráta. Sum hon er vøkur, enn er hon reyð um kjálkarnar, men skjótt hvørvur vakurleikin, tá hon fer í myrku moldina. Nei, tað skal hon ikki. Hon er ikki gjørd úr glasi. Her skal hon hvíla. Ja, so má sita her hvønn dag. Ja, og við gulli skriva navn hennara á plátu. Aldrin skal navn hennara verða gloymt. Í kistuna leggja teir Snjóhvítu. Og við gullbókstavum skriva teir navn hennara. So bera teir kistuna upp á fjallið, og dvørgarnir skiftast um at vitja yvir henni. Snjóhvíta liggur nú langa tíð í kistuni, og tað sær enn út, sum hon svevur, tí hon er enn hvít sum kavi, reyð sum blóð og svørt sum ipunolt. Men ein dag hendir tað, at ein kongssonur vilst úti í skóginum og kemur til húsini hjá dvørgunum. Eg eri kongssonur, og eg havi sæð alt tað vakrasta í hesi verð, men nú síggi eg nakað, sum mítt eyga hevur ongantíð sæð. Snjóhvíta er vakrari enn alt, eg nakrantíð havi sæð. Lat meg nú fáa hana, eg gevi tykkum alt, tykkum krevja fyri hana. Nei, lat hana ikki fyri alt heimsins gull. Altso, lat meg nú fáa hana, eg kann ikki liva uttan Snjóhvítu. Eg vil æra og virða hana sum tað kærasta eg eigi, og tit skulu aldri verða gloymd, tað lovi eg. Tú sigur soleiðis, so haldi eg, tú skalt fáa kistuna við Snjóhvítu. Kongssonurin læt tænarar sínar taka Snjóhvítu á akslarnar og bera hana burtur. Ein av teimum datt um ein stein, og av hesum stakk tann eitraði súreplabitin upp úr hálsinum á Snjóhvítu. Hon setir seg upp og fer at tosa. Hvar eri eg? Alt er so snedigt her. Nú skal eg greiða frá øllum, góða Snjóhvíta. Eg eri so lukkuligur, eg fati, at tú ert livandi. Kom við mær á kongsborgina, har skulu vit halda brúdleyp, og tú skalt vera drotning. Sig ja, sig ja, góða Snjóhvíta. Ja, eg skal fylgja tær, hvar tú fert. Kom, lat okkum bara fara avstað. So verður boðið í brúdleyp. Til brúdleypsveitsluna verður eisini tann ónda fosturmamman hjá Snjóhvítu boðin. Góði maður, hugsa brúdleyp. Sig mær so, eri eg vøkur? Jú, góða, jú. Vøkur sum altíð. Spegil, spegil á brjóstinum her, sig, hvør vakrast í landinum er. Tú, frú drotning, vøkur er nú, men unga drotningin er nógv vakrari enn tú. Hetta er tað ringasta, eg havi hoyrt. Hvør er henda drotningin, sum er vakrari enn eg? Eg toli ikki at síggja hana. Nei, eg fari ikki til brúdleyp. Men eg havi ongan frið á mær, fyrr enn eg havi sæð, um hon er vøkur. Jú, eg má fara við. Her gongur. Nú eru okur í brúdleypi. Gestirnir eru longu komnir, og nú kemur tann ónda drotningin við hennara fylgi. Nei, tað er Snjóhvíta sum drotning. Nú ræðist eg, eg má sleppa undan rýmingar. Kom, kongur mín. Nei, bíða. Handan unga drotningin sær so kend út. Er tað ikki Snjóhvíta? Abba? Nei, steðga nú! Lat hann í hasi gløðandi jarnskógvarnar hanga upp í eldin, og teimum skal dansa, til lært at elska sín næsta sín. Au, au! Nú er drotningin burtur, og øll eru so glað, ikki minst Snjóhvíta, sum mátti tola so nógvan óndskap. Altso, tykkur, er ikki eitt brúdleyp?